Khowai bazar amchani Khoroksa nukhungni hamje Chibuk Sukjakkha sakda rakha tini kokti salni fungo bagano samung khaina thangfru Chibuk bai Sukjakkha o Twiprajwk nukhungni bororok opati mungor saimanai logi logi no bono Khowai district sakamnago tupi phaika tai tabukbo arono saknai jagai tongo a koktuma khnawe amchani lukurok belai kirma chalai jak tai koktuma thumnai rokno a bukhukje tamsaka khnai nai di chini mamplibo সাপে কামড় দিছে কি সাপ এটা কোন হচ্ছে কোনটা নাম কি তোমার হ্যাঁ বুঝছি না ওর নাম